Vinaka, na noda lesoni se na itukutuku ni noda vunau lekaleka na siga nikua meu vakaivaqataki keda kina, koto na Same 23. Meu na wilika vei keda se au kerea tale ga na vanua cava ko tiko voli kina ena siga nikua. Rawa tale ga na nona vakaitavitaki iko kina ena nodaru cavuta vata na Same lelevu, na Same 23. A noqu ivakatawa ko Jiova ena sega na ka ena yali vei au. Sa vakadavori au ena vanua veicodrodroka, sa tuberi au ena bati ni uciwai sa drodro malua. Sa vakabulabulataka tale mai na yaloqu, sa tuberi au ena sala dodonu ena vuku ni yacana. Io, kevaka kau sa lako ena loma ni buca ni yalo ni mate, kau na sega ni rerevaka na ca, ni kemuni sa tiko vata kei au. Ena vakacegui au na nomuni ititoko kei na nomuni matanakilagi. O ni sa vakarautaka na noqu tepeli e matana na noqu meca. O ni sa lumuta na uluqu ena yalomu, sa vuabale na noqu bilo. E dina ena muri au na yalovinaka kei na loloma ena veisiga kece ga ni noqu bula, kau na tiko ga ena vale nei Jiova ka sega ni mudu. Emeni. Na lesoni eda rogoca toka ena siga nikua ka kena ulutaga vakarautaki, na Kalou dau veisusu. Kalou dau veisusu ena noda ulutaga ni lesoni. Ni da raica vakalekaleka sara na veitikina eso eda sa wilika toka mai ena mataka nikua, na imatai. E tukuna kina vei keda na wase 1 ni Kalou eda qarava, na Kalou dau veisusu oqo, ena sega sara ni dua na ka ena laiva me yali vei iko. Sa Kalou dau veivakataucautaki na noda Kalou. Se na kena vosa, the God of restoration. Veika e yali vei keda, ena dau vakatawana ka vakasuka lesu ki vei keda, ka solia lesu ki vei keda ko koya na dau veisusu oqo. Kena ikarua, na Kalou eda qarava na Kalou dau veimaroroi. Ka toka na tikina e 2, sa vakadavori au ena vanua veicodro. Ya na Kalou dau veisusu oqo, dau veimaroroi, ka dau maroroi ira era lomani koya. Dua tale na tikina e kaya vaqo, sa dau vakabulabulataka tale, tikina e 3. Sa dau vakabulabulataka tale na yaloqu. E tukuna vei keda na tikina oqori ni na dau veisusu oqo e dau veivakabulabulataki, e dau veivakani, na veigauna vinaka, na veigauna dredre, gauna ni dravuisiga na bula, na Kalou oqo e dau veivakabula, dau inspire-taki keda, dau encourage-taki keda na Kalou na dau veisusu oqo. Dua tale na tikina e kaya vei keda, kevaka eda sa lako ena loma ni buca ni yalo ni mate, na tikina oqo e kaya vei keda na Kalou e dau tu raviti keda, ka dau valu, dau tu me raica me valu ena vukuda, me sotava na noda dui gagadre duadua. Na Kalou dau veisusu oqo. Dua tale na tikina, na Kalou dau veivakacegui, God of comfort, dau comfort-taki keda na nona tamata. Solia vei keda na vakacegu ena gauna eda dau sotava kina, gauna ni dravuisiga, na gauna ni karamaca ni bula, gauna eda sotava kina na dredre. Eda raica ni dau veisusu oqo e dau vakacegu, solia vei keda na vakacegu oqo. Mo marautaka tiko na bula ena veisiga. Dua tale na tikina e kaya vaqo, na tikina e 5, na tikina e kaya vaqo, sa dau lumuti keda na ilumu, na ilumu e dau veilumuti na Kalou dau veisusu oqo. E vakataki ira ga na marama tina, na nodra dau lumuti ira na gone lalai. E lumuti keda na ilumu, ia na ilumu oqo e kaya e dau vuabale na ilumu ni veilumuti ni Kalou oqo. O ni sa lumuta na uluqu ena ilumu, a sa vuabale na mequ bilo. Dua tale na tikina e kaya vei keda na tikina e 6. E rua na ka bibi e koto kina, e kaya na veigauna kece eda bula, eda veiqaravi voli kina ka veisusu voli na Kalou oqo, e kaya vei keda ni dau muri keda voli ena veigauna kece sara. Eda na vuqa na gauna eda sega ni dau vakila na tikina bibi oqo. E dau muri keda voli na nona vinaka, na nona loloma, ena veisiga kece ga. Na yalovinaka ni Kalou kei na nona loloma e dau muri keda tu ga ena veivanua kece ga eda bula ka lako voli kina. Vei kemuni na veiwekani, na wekaqu se na wekada ni tu ena buca ni veiqaravi, mai na buca, mai na tokalau i loma, se mai na vanua ni veiqaravi, mai vanua lelevu ni tu kina, ni sa lai raica kina nomuni bula, ni veiqaravi kina, draki ni bula duidui eda dui sotava mai keri, vakina keri, meda kakua ni guilecava na Kalou dau veisusu oqo, e dau muri keda voli, dau tabei keda, dau roqoti keda, dau maroroi keda ena veigauna kece ga. Ka kena itinitini na wase 6, kau na tiko ga ena vale nei Jiova ka sega ni mudu. Oqo tale na itavi bibi eda na gadrevi kina o keda kece, keda kece eda sa okata me sa noda dauniveisusu na Kalou. God demands a response from you and from me. Dua na ka meda vakatulewa kina. Sega ni ka wale na veisusu ni Kalou, sega ni ka wale na veimaroroi, sega ni ka wale na noda veituberi, sega ni ka wale na noda dau vakadavori keda ena vanua veicodroka. E koto na inaki, nona inaki, meda dau vakatulewa vinaka kina na cava na ka meda na cakava me idole ni nona loloma levu, me idole ni nona veimaroroi, ka na dau sa dau vei keda na nona idole. Turaga, au na dau tiko ga ena noqu vale, ena tiko ga e vale i Jiova, na nona vale ena veisiga, ena veisiga. Na dua na itukutuku vinaka. Na veigauna vinaka ni bula se na veigauna dredre eda sotava, Meda vakadeitaki keda, da vakadeitaki keda ni da na tiko ga ena nona vale ni veimaroroi, na vale ni veisusu, na vale ni veiyagani, na vale ni nona veivakarautaki na Kalou. Ena nona vale ena veigauna kece. Ena itukutuku rabailailai sara. Vakamacala lailai koto mai na Same eda rogoca toka ena mataka oqo. Ia, dua na taro meu na taroga vei keda ni da curuma tiko na macawa oqo, sa siga Moniti, sa oti mai na siga ni curu vakatui, eda marau tale kina mai na vanua ni sogo sokalou kina, mai na vanua ni vakatutu kina, vakakina vei keimami e Viti. Sa oti mai oqo na noda qarava na curu vakatui nei Jisu i Jerusalemi. Sa itukutuku vinaka eda rogoca na siga nanoa, na nodra vakacaucautaka na Kalou na luveda, na ivunau kei na veika kece vakacau kina. E dusia kina vei keda, dusia tu vei keda na iyaloyalo ni nona curu vakatui se nona mai bula vakatamata, o koya toka ga na dau ni veisusu, keda rogoca mai na Same 23. Ia na rai e turai kina, e yaga vei keda meda raica mada eso na ka bibi ena loma ni macawa eda sa curuma saka tiko oqo. Na macawa tabu e dau vakatokai ena kena vosa vakalatini na Via Dolorosa, the way of suffering. Sega ni gaunisala rawarawa, sega ni gaunisala meda na marautaka, sega ni gaunisala meda na qarava toka me vaka eda curuma mai na Siga Tabu ni Gone, na da vakasausau, na da kaila, sega. Ena vakasama ni Via Dolorosa oqo, e dua na vakasama bibi, mosimosi, tagi, na luma, na rarawa, na beci, na vakaluvaletaki, na sabalaki, na vaculaki, na rukaki, na vakaluvaletaki. E sotava na Turaga ni lakolako kei na nona colata duadua voli ga na noda kauveilatai na kai vuravura kece ga. Meu wilika mada ga vei keda e vica na tikina me rawa wale ga ni soli vakasama kina vei keda ena vanua eda tiko voli kina ena siga edaidai. Ena Maciu na kena wase e 27, mai na tikina e 27. Eda rogoca kina e vica na itukutuku meu wilika vei keda. Ia ko ira na soti ni kovana era sa kauti Jisu ki na vale ni turaga, ka vakasoqoni ira vata kina na matasoti e taucoko. A ra sa luvata na nona isulu, ka vakasuluma ena dua na isulu damudamu, ka ra sa qai talia e dua na sala ena wa vakavotovotoa. Era sa vakaisulutaki koya kina, ka tura e ligana imatau e dua na gasau, a sa tekiduru e matana, a ra sa vakalialiai koya, ka kaya, sa loloma na nodra tui na kai Jutia. A ra sa qai kasivita, ka kauta na gasau, ka waroca na uluna. Ia ni ra sa vakalialia oti, era sa luvata vua na isulu ka vakasuluma. E qori na itukutuku e vola ko Maciu. Kevaka da na lade yani mo lai vulica na Marika na kena wase, Marika kena wase e 20, Marika wase e 5, 21, kei na Luke na wase e 23, 27. Qai lai wilika mada na nomu gauna galala. Na raica kina na veika vakaloloma e vakayacori vua na dauniveisusu koya e kaya toka mai na Same 23. E sega ni cakacaka rawarawa, cakacaka vakaloloma na nona vakalialiai na dauniveisusu, koya e seretaka tiko vei keda na Same 23, ka noqu ivakatawa ko Jiova, ena sega na ka e yali vei au. Ia da mai raica na iVola Tabu, da raica kina na veibasai, na kena tavuki, na kena veisau, na irairai ni vakatawa. Sa sega wale ga ni dua na ka e toka mai me da, me vaka toka me da sega sara ni, me vaka eda sega sara toka kina ni kila vinaka na irairai ni vakatawa. Ena kosipeli eda mai rogoca kina na nona saga me lia tamata. Lia tamata me da mai raica ka raica kina na ivakarau ni nona cakacaka ni vakatawa. O na dauveisusu, o koya na daunivakatawa ena Same 23. Na nona sa mai kauta ki vua. Nona sa mai dusia ki vei keda na wakolo. Na wakolo ni cakacaka ni nona veisusu na Kalou. Ka sega ni dua ena vakuai kina, se o lotu vaKarisito se sega, sega ni dua e vakuai ena ilakolako oqo. Cakacaka levu, cakacaka bibi, ia sa cakacaka noda vakasaqarai. Kaya ko Joni 14:6. E au na sala, na dina kei na vu ni bula. E a na sala e vakatura, na sala e vakotora, na sala e vakadavoca ko Tamana ki vua me colata ko Jisu Karisito. Sega ni sala rawarawa, sala mosimosi, tagi kei na veika kece e rawa ni kaya na tamata. E a na sala a vakataqara vei Tamana, a vakataqara vua na Tamana na Kalou. A sega ni rawa ni levea ko Jisu, sega ni levea rawa vakadua. E taura ena dela ni yalo na nona vakabauta, ka colata na kauveilatai me vaka e tataunaka vua ko Tamana. Ia na taro meu taroga vei keda ena siga nikua, na sala cava ko na rawa vakacava ni vakaveiwekanitaki iko ena rarama ni veisusu yani Same 23 ki na noda bula ena gauna edaidai? Rawa vakacava ni ko na vakaveiwekanitaki iko? Baleta e kaya vei keda na Same, ko Jiova oqo na noqu ivakatawa. E kacivi keda na daunisame, o iko kei au meda dau ni vakatawa. O keda meda uluvatu, o keda meda idrodro. Ena rawa vakacava ena draki ni bula eda sa curuma tiko oqo? Vei keimami mada e Viti, Ena veigauna dredre sa lako oti mai na lotu Wesele e Viti kei Rotuma. O kemuni, ni sa lai vakatikotiko, ni sa lai okata na vanua oqori me sa nomuni vanua. Cava, ko na rawa vakacava ni vakaveiwekanitaka na nomu bula, na cakacaka veisusu qo, na cakacaka ni dauveisusu qo, kei na cakacaka ni dua sa curuma toka na loma ni macawa oqo na dredre kece ga e rawa ni da vakatoka na tamata e vuravura oqo. Au vakayagataka e dua na vosa ena noda lesoni ena yakavi nikua, sa i koya na noda itutu vakadauniveisusu, na vosa vakayagataki kina na vosa vaKiriki na oikonomia. Na oikonomia, kena ibalebale tiko na nona itavi, nona responsibilities o koya e taukei ni vale me raica me ra tiko vinaka o ira na lewe ni nona vuvale. Ka kece me ra kania, me ra gunuva, me ra vakaisulu, na ka kece, na ka kece, na bula sara ga, bula vakailavo, na bula vakayalo kei na bula vaka, sa nona itavi o koya itaukei ni vale oqo me raica na nodra tiko vinaka ka sotavi na nodra gagadre se na nodra bula o ira era lewe ni matavuvale oqo. Ena tarotarogi keda kina ena yakavi ni siga, ena siga nikua, ka sa bolei keda na itukutuku oqo. E lako tale ga mai na vosa oqo na oikonomia, ena dua na vosa eda dau rogoca wasoma na itutu vakadauniveisusu ni veiqaravi, na stewardship. Itutu vakadauniveiqaravi e dua, nona veisusu e dua. Lako mai kina na vosa oqo na stewardship. Na vosa oqo na stewardship e lako mai na vosa vaKiriki na steward. Na steward e soli na cakacaka oqo, e soli vua e dua na tamata me qarava e dua na nona cakacaka e dua tale na tamata. Na trustees beka me da rawa ni na vakatoka. Sega ni taukei ni cakacaka o koya e soli vua na steward oqo. Na cakacaka ni steward oqo o koya me raica ga me samaki vinaka na itikotiko, vakani ira, vagunuvi, vei ira na bati na manumanu, ya na nona job. Sa i koya sara ga na itavi eda kacivi kina. Na cakacaka kece eda cakacaka kina oqo e sega ni nomu, sega ni noda. Na nona cakacaka e dua sa lakova oti ka sa curuma oti na ka kece, na ka kece na bula eda sotava tiko oqo. Ke bale ni solia vei keda na Kalou na noda vuvale. Noda vuvale o keda me da wili, me da stewards, ni balebale ni stewardship ni matavuvale, o iko kei au, me daru vakatulewatataka vakavinaka sara na bula ni matavuvale. Ia na Same 23 eda rogoca kina ni kaya vaqo, ni lumuti keda o koya na ilumu. Na ilumu oqo e kaya kina ni dau vuabale na ilumu. Na draki ni bula eda sa bula donuya ena gauna oqo, so gauna sa da dau vagolea vei keda me o keda ga, me da nanuma ni sa o keda ga, ni sa noda ga na veika eda sa taukena. Ia na Same e kaya vei keda, sega, na ilumu qori o lumuti kina, na ilumu ni bula, na ilumu ni veivakaukauwataki, na ilumu ni noda cakacakataka kina na noda bula ni vuravura, e lumuti keda ka solia vei keda ko koya na dauniveisusu oqo. Ia na inaki ni veilumu me rawa ni na vuabale, me na drodro yani na ilumu oqo. Ke bale ni sega ni nomu ga vakataki iko. Noda tiko vinaka mai na vanua eda tiko kina oqori kei na vanua i ke, ke bale ni donu me ra vuabale, me ra veisotavi, ra veireguci na veivakalougatataki ni Kalou vei keda. Kena ikarua, so na gauna eda dau okata na noda mai tiko vinaka ena vanua eda sa dui tu kina, na noqu vinaka o yau, na noqu, na veika, na noqu vinaka, noqu vuli vinaka, noqu sa mai rawata na veika oqo, e noqu ga vakataki au. Mata so na vakasama ya, vakasama qiqo sara. Na ka ko Paula vei ira mai Korinica, na imatai ni Korinica wase 1, mai na tikina e 4 kei na 5 kei na 7. O Paula vei ira, au sa vakavinavinaka vua na Kalou ni sa vakavutuniyautaki au ko koya ena vuku i Jisu Karisito. Ke bale na nomu tiko vinaka ena bula oqo, nomu vutuniyau, nomu marau, nomu vakacegu, e sega ni vu vei iko, sega ni baleta na veika e tu vei iko kei na ka e tu vei au. E vu ga mai na nona loloma levu na Kalou. Na loloma ni Kalou levu oqo e okata toka na dau ni sa, okata toka o Paula vei ira e Filipai, okata toka ni mai ovigi keda na loloma oqo. Ke yali na loloma ni Kalou oqo sa maumau wale sara na veika kece sara. Na loloma ni Kalou oqo e vakavuna me da mai rawata kece tiko kina na veika tale eda sa mai taukena na bula. Sa nuitaka ni na itukutuku ya. Me cakacaka ni veisusu me sa da kacivi kina na bula oqo, me da dau ni veisusu, me vuabale na bilo ni noda loloma, na bula ni veiqaravi. Ka da vakadeitaka tiko na veika kece eda qarava oqo, eda qarava tiko ga ena vukuna ko koya e lomani keda ka maroroi keda. Ya na cakacaka levu, ya na attribute levu e solia vei keda na dau ni veisusu e ka toka mai na Daunisame 23. Da mai rogoca na macawa kece oqo, da mai curuma tiko kina na macawa ni curu vakatui nei Jisu. Ya na sala vinaka duadua, sala mosimosi, ya na nona sala na Kalou. Veibasai sara kei na sala ni tamata ka e vakatura ko vuravura. Nodra tiko vinaka, na nodra bula vinaka, se na veidraki ni bula era tiko kina, ni mai bula vakatamata na Karisito me mai biuta vei keda na sala e vakalou, veibasai vakadua, ka veibasai vakadua kei na nanuma ni tamata. O Pita e dua vei iratou na voleka sara vei Jisu. Ni sa kaya vaka o Jisu, ena oti ga oqo au sa na soli yani kina me vakamatei. Vei Pita na vakasama ni mate i Jisu sa dredre sara vaka. O Pita, sega, e sega ni rawa vakadua. Ni kaya vaka o Jisu, Setani, lako tani ki tukuqu, iko sa vakananuma ga na ka ni vuravura oqo. Au sa nuitaka vei keda na siga nikua na rarama na noda curuma tiko na macawa oqo. Na noda raici vuravura, da kakua sara ni dabe dei vakalevu vuravura. Kolosa, Paula mai Kolosa na wase 3. Kakua sara, kevaka eda sa mate vata kei Jisu, kevaka eda sa tu cake vata kei Jisu, ia meda dau qai vakananuma tiko ga na ka levu mai lomalagi. Qai dau vakananuma koya sa tiko mai lomalagi. Vakananuma, take time to ponder and to focus your life in Christ who is in heaven. Kua ni levu sara na gauna eda sa raica ga vuravura kei na kena iyau kei na kena tiko vinaka me sa vesuki tu kina na noda bula. Ena rai ni tamata bula vakayago, bula vakavuravura, ka liutaki ira na turaga na vu ni ca. O keda sa vakaturi vei keda na siga nikua na cakacaka ni nona veimaroroi na economy oqo, na stewardship oqo, na cakacaka ni veimaroroi, meda vakatetea yani ki vuravura na irairai, na veivakataucokotaki ni Same 23. Dua na kena ivakadewa, rogoca vua na qase levu vakacegu o Tomasi Kaneli, kaya vaqo: Noqu ivakatawa ko Jiova, ena sega na ka e sega vei au. Sa totoka dua na nona rai, dua na qase, na qase levu na noda lotu. Ni sa noda ivakatawa ko Jiova, ena sega na ka e sega vei au. Au sa nuitaka na tukutuku ni na rawa ni yaga vei keda. Tu vei ira na wekada era vakaloloma, tu vei ira na wekada era via kana, era via gunu, era gadreva na veivuke vakailavo. E vei na vanua e rawa ni da na vakatakila kina na irairai ni veisusu ni Kalou oqo, me da rawa ni vakatakila vei ira na irairai ni loloma ni Kalou sa bula, sa tiko vata kei iko kei keda ena siga nidai. Vakalougatataki keda na Kalou ena nona vosa eda rogoca tiko ena yakavi ni siga nidai. Sa dua na masu. Keimami sa vakarokoroko vei kemuni na Kalou. Sa vinaka vei keimami na nomuni vosa. Kaya tu na tisaipeli me keimami lako tale ki vei ni sa tu ga vei kemuni na vosa ni bula. Ni vakalevutaka vei keimami. Ni vukei ira na wekamuni, na wekai keimami ena veivanua era bula voli kina mai na vanua tani, mai Amerika, mai Australia, New Zealand, era tiko voli ena buca ni veiqaravi, na Tokalau i loma. O ira na luve i Viti na Kalou, keimami veiyawaki vakayago. Ena siga nidai keimami sa veivolekati sara ga. Sa vaka keimami sa virai na matabui. Keimami sa kerea na Kalou me sa nodra, me sa neimami vata na yalo ni veisusu ga tu vei kemuni. Ni sa neimami, ni sa neimami na itukutuku vinaka mai na Same 23. Keimami sa solia na neimami bula, rawa ni keimami na vakatetea kina me drodro yani, me lumu talei, me lumu ni veimaroroi, me lumu ni bula, me lumu ni veivakavutuniyautaki. Keimami wasea vata na nomuni loloma levu na Kalou. Vakalougatataka na siga nidai, tou masu ena vakavinavinaka. Kerea tiko na nomuni loloma levu na Kalou, na loloma i Jisu, na nomuni vakacegu. Me sa neimami saka tiko na marau, na vakacegu ni macawa oqo kei na qaqa ni tucake tale mai na mate. Ia me kakua sara ga ni boto.